čep, tu sam. Jebem, Burkica, vidim te gore vidim da si na vrhu, jebem. Pa nisi dolje, jebem. Si gore? Ne, ja sam kad na oprački otvoriš bocu, pa sam donji čep. Pa bravo, jebem. Pa ti si zadnji čep u nizu, pa ti si taj lik koji je potono da bi bio, a to je sve muljaža. Ti si u stvari držač te rupe, jebem. Pa gdje bi, pa kud biš, pa sve bi otišlo van, pa ode, ako ti nisi taj držač, bio ti dolje, gore, lijevo, desno, imaš čepova i lijevo, evo sad na nekakvom cedevitu je z boka, znači boka ono stoji čep, znači to je bočni cep, znači bočni cep, znači čak nije ni čep, ni cep, on je cep jer je rekao, kako mi je bio čep, ono, ja znam bolje, i stao se na bok, i tu se stao i Fred tu brije.